yan, G! Nice, G! Nice pa na, boy. Kaya pa, pre, tali ka, pre! Tali, oh! Hindi, kaya ko! Uy, pa, pre! Ay, coming, pre! Trigger! Trigger yung pre! Nice! Nice one, guys! Game, guys. Rora kalaban, mga palo. Try natin. Walang kalaban, guys, ha. Laglag kami na ito Rora. ano eh. MPL, saan ko bakit kami sa RB lang guys? Game. Lumadas tayo, lumadas. Ano pa, isa naman, Rora. Lagi nyo kami tinatali. Kahit di sa RG na lang, oh. Kahit sa RG na lang kami bumawi, Rora. Aurora, MLB. Yo, see you to, ah. Ah! Piso, pre! Hindi lang, man. Piso! Nice try. Sayang, guys. Yeah, Kel, nandiyan ako, Kel. Pwede malabanan. Hindi lang. Taya ako. Okay lang. Bilis naman nila dun, Erp. Missing balance, Ford. Papapurata. Lagi may balik! Grabe si Uwe, guys. Grabe sila. No push. Walang bigar. Ay, hinabangan ka ng Lucas, pre. Pakatawan mo. Dito ako sa handa. Drabit mo yung bangkay ko. Hinabangan ka ng Lucas, sige. Ano? Tayo, Erp. Okay lang, tol. Palmadags lang. Retry, pre. Ay, may smart ata. Ito ano, Chu. Sa akin, pre. May ata ako dito. Magkakawarak sa ako, Earth. Wala mo na ay. Lukas na. Ay, lukas tayo. Huwag tayo mag-third time. Hero nga. Yeah, pre. Nice one! Kaya pa ta, pre. Nakaganito. Alam, di ka na to, ha. Mararetry ko to. Ay, wala. Tara, pre. Mararetry ko, pre. Patayin nyo, ha. Nice one! Tumalong po! Tara. SG. Patay din to, pre. Iba. Ayun lang din ako. Kaya ako. 3 Edwards. Ay, patay na ako, tol. NT. May harit na pala sa likod, pre. Nice bawi, boys. Ano to, Iwan? Kaya ta, Earth. Trade na to, pre. Joke lang, ayoko. Nolan sa, ano, likod. Patay si Uwe, pre. Patay si Uwe. Patay ako. Blacklist, ano, Lucas Nolan. Grabe ka. Patap Nolan, ano, ha. Dad, tot pa ng Nolan, dad. Wait lang, Bart. Parad lang. Kaya pwede na. Ano nag-ulti? Ito, Tumam, trigger to. Chu. kaya ito sila ni pre. Lukas doon sa pana. Bilas na. Bumers na. Patay, pre. Harit, ha. Ay, lang, Perk. Retry. Start nyo nga, pre. Ay, wala. Ah! No! Hindi ako kailangan lang. Mga tips, Perk. Piso na ulit. Nice one, Carl.
Scarler. Lagi nang nabibitin. Kaya ba natin mag-lord? Di ata natin kaya, pre. Ah, mahirap. Patay si Ken. Nagkatakom. Walang flicker yan, ha. Patay yata to, pre. Saka first kill first. Ay, narit Kaya ah. tabang mo muna, pre. Kel, kaya kayo dive dyan, Kel. Kahit huwag tayo mag-farm, pre. Ay, huwag tayo mag-lord. Farm lang ako. Mababok nga ako. G, try mga pumana. Tali dalawa. Tara, tara. Lukas, Lukas. Nice one, first. Patay ito, pre. Patay. Patay. Red Rick, oh. Patay rin. Oh, ano, likod, ano? Donald, pre, patay. Patay si Dominic, pre, kaya. Nice boy. Nice one, guys. Chu missing. Ito. Putang mo. Sosolo ko lang, pre. Buhay ka. No! Score! No, Renny Bieber! Guard. Tara, lord yun na, pre. Gusto na ako na wala. Okay, dad. Sundan mo na yan. Suwain mo na yan. Ay, may ton ka, dad. Patay sa atin yan, legit. Lord, pre, legit. Lord na, lord na. Ay, bago na yung one. Nice one, guys! Kina-ulti ko ulit. Hindi ako gigil, guys, ha. Ano lang. Ikaw ata, tol. Tangina, di ako pwede lang mabas, Si pre. Reneby to lang, si Si Reneby. Reneby nanlilikod, ha. Walang iyain na bigot to. Inaabang yung katawan ko, pre. Ikaw ka magpareact sa kanya, dad. Try mo ikaw tumapang para mainis din sa'yo. Diyan lang yan sa sulok, pre. Ipapareact siya lagi sa atin, pre. Pansin ko lang. Wait, Ken. Paano yan dyan? Try mo lang dropan sa likod, G. Yeah, Yeah, di lang, Kel. Kaya pa rin na Harit, boy. G, try mga glowingan Harit, G. Busy pa ba? Wala. Ay, ingat, ah. Sila. Patay ako. Okay lang, Herb. Ayun, Nolan. Uy pa. Hindi kaya pa, pre. Lamang pa rin tayo. Dahil miss nila lahat ng boost, pre. Makalawa. Send ulit ulti ko, Tel. Nice one, guys. Tama, ano? Nice one. Anday. Kailan nyo lahat ng push, pre. Isipin nyo, meron lahat dun. Ingatan. Diyan na lang ito. Ay, Sanji. Kailangan lang, G. Picker ba? Ayun. Ulti. Yan na. Hindi pa ba? Wala, hindi pa. Tok lang. Lola, Joe. Shut up. Ulti na ko lang, pre. May bana ka, si Uwe. Sino kaya maglarang top? Si Ford na ata, eh. Hindi, sige, Kel na lang, sige. Ay, pre, mag-lord agad, pre. Dito na kayo. Huwag na. Iwan yan. Mag-lord agad. Tama yan. Alalayan niyo si dad. Pinapok ng balen, pre. Ano, Kelby? TikTok na. Tara. Boy yata ako, pre. Boy. Ay, dyan, patay ako. Patay din. Ay, dalawa. Domain kahit, pre. Very low. Ay, top. Kaya pre. ako. Uwi ako. Nice one. 2-4-1 na tayo first. Gusto mo pumera, Kel? Ingat ka, G. Harit, tawag. Tara, pre. Ang dami na ito. Pagdoming ka dyan, pre. Pagdoming. Nice one, Herb. Ay, bulang ka. Pwede tayo. Walang Pikachu, pre. Tara, sagal na natin yung pre. Abang walang chew. Pipwesto pa yan, eh. Pull mo na nga. Yung Harit, pre. Baka nag-aabang, pre. Lola yung Lola, no? RBM ata Harit, pre. Hindi, wala. Burst na. Dito lang, G. Wala, dahil na. Nice one. Kaya pa. Walang flicker, pre. Walang flicker.
Do no F, no F, guys. Hindi. Paano ba ka nalan? Edad nga kay Dad. Kaya dito pre, sumipa. Nice one, G. Nice G. May spa na, boy. Kaya pa pre, tali ka pre. Tali oh. Hindi kaya mo. Uy pa pre. Ay, daming pre! Miguel! Hindi ka rin pre. Nice! Nice one, guys! Gigi rarank! Nice one! Gigi mga rarank! Nice one! Ay, thank you Lisa Finger High! Thank you kay Jet sa... Gigi mga rarank! Thank you, guys. Gigi talaga mga rarank! Thank you sa mga gifts. Nice G. Ay, 2 games pa kami guys, 2 games pa. Na-earless na naman tayo, boy, ah. Sayang pre, tayo na mo kami.